Меттигаш ю цара. Хьаллера куй баха. И Шуьрда мехк ю. И догӀаниг Хуьрчал ю, лах Хуьрчал ю, Берашех ваьхна. Цуьнан дӀавоьллина, и дӀавирзина меттиг зерат ду, эс тӀехь. Юкъе Куьрчал ю, лекха Куьрчал догуш, бӀов йолуш, ЦӀоьнтар ю. Дера. Гуьмса дехье олуш, хӀара вай лаьтташ ерг Ӏожин дукъ олу меттиг ю. ХӀокху гу тӀехула, хӀокху тӀехула хьала ю и хьалхале древний захороненеш. Ӏилманчаша хьалха 38 годехь, иштта эрсина дукъ кхаччалц хӀокху хьега йохана меттах яьккхина, цига яздина справка ю вайгахь, четвёртый век до нашей эры и начало нашего тысячелетия, третий, четвёртый век иштта. Оцу хана хилла дӀабухкуш лакхоза нах. Цхьа чурт мел хан хир ю? ХӀара чурт оцу хенара хила дезаш ду. Оцу тӀехула петрографе хьаьжча, иза до нашей эры хила дезаш ду. Вайша хьежна йолу моцархахь, хьийлахахь ерш яра, яра. Цунна дехьа. Мастер и. Цигахь оцу, царна оцу нах чубоьхкинчу тӀехь яра-кх и, яьккхина ахь, яьккхина видео тӀехь ю-кх иза. А хӀо тӀехьа кхин а ма ду цунна цхьа кхин сурт. Иза деллачу хенахь лер йолчух тера ду, кхин тӀе яьхна уьш. Цуьнан маьӀнаш, шайга хьама яьккхина, хӀара тоха а дина, гонах хӀара оьрнаш хӀинца. Тахана а охкуш бу, кхел. Кера, келла, келла аьхкина. ХӀара кагдина эццахь чукхоьссина дара и. Вовшах даьлла, иштта трещинаш йолуш. Оха дӀа а даьхна, беркат юьту вайн цӀа. Гондахьа саркофаг йина бетонный дӀа а къевлина, юха хьадена шен метте дӀадоьхна. Цундела ю хӀара бетон иштта. Чам боцуш нисъелла тхуна, цхьаболчарна хаза хӀума ю йитахь. Суна хаза хӀума ю тара. Оцунна тӀаьхьа туркаш еш ю-кх иштта. Хукъа вар, цхьа тӀулг боху, шаӀ боху, шу мессенга вата Ӏаш. Ша чурт ластайчи, 60-й годашкахь. Эццахь цхьа экъа ю бахара хьакъехча. И хьаэккха хьаьвсичи, хӀокхунах тера, оцу тӀехь дуккха знакаш ю бахара цо. Иза шаьш Веданахь ву бахара, вайн музейхь болх беш, цо цӀе а йоккхуш вуьйцу иза. Цуьнга дӀаяхьийтина бахара. Таллам бахара аьлла. Музей чохь хила а мега и тӀулг экъа ю хӀокхуьнан. Но иза тӀом балале вай хӀокхахь, тӀемаш балале. Хьалха хила дукха дуй? Ду хьалхалера, хӀа. Юхараган трещинашта. Оха и лелха ца лелха, иза вовшах ца балийта. Аьшка арматуран сани дӀа а Ӏуьллина, и знакаш гуш йита а гӀерташ ду, иш ма хуьлу. Оцу хӀокху справкай тӀехь йолчу хене хьаьжчи, 2300 шо, 300 лет до нашей эры хуьлу и археологический справкай тӀехь цара юьйцуш ерг. Кхунах тера догӀуш ма дара, или хьаьжча. ХӀара ю. Сабар дела хьайна. Мишта хьаьжча. ХӀийлахь йолу петроглифаш ю хӀорш. Аьрра спираль ю, спираль тӀехула петроглиф ю. И шиъ хӀокхунца йогӀийте аьлла хеташ бу оха Ӏилманчаш гайчу, цара бах и маьӀна, и цуьнан хӀоттийна сурт цхьаъ хетара, моцархахь маьждиг ду-кх вай рузбанаш лаьтта. Да, да. Эццахь бохь, иза петроглиф ю бохь, спираль йолуш. МаьӀна цхьаъ ду цуьнан. ХӀокхунна куьг, аьрру куьг хьалайина дара иза. Да, да, да. Хьалай. ХӀокхунна ши куьг вахьа, ши куьг вахьадахийтина. Эццахь оцу шина куьйгана бохь, кхин цхьа ши хӀума а ю яьккхина. Вахьадахана ду кхуьнан. ТӀаккха хӀокху коьрта. Цхьа некъ гойтуш санна бу-кх цуьнан хӀара корта. Иштта некъ гойтуш санна. Иштта. Ну, оцу Садаев вуй вайн цхьа. Аргун заповедник, экскурсовод хилла, и лехьа. Цо цхьацца хӀуманаш дийшира. Тара дорожный знак хила мега бахара цо. Это вполне вероятно, хӀунда аьлча хӀокху дӀа и некъ хилла хилар, дуккха а бахьана билгалонаш ю, долахь кхин шиъ ду шурт. Цу чурт ду. Хьуьнан чохь важа Гуьмсо дӀадаьхьна уже. ХӀокху лекхарчийн хӀун маьӀна ца хаьа шена бахара, хӀара адам хилар, тӀаккха хӀара шен меттиг юй, когаш тӀехь хӀокху бехк дола деш, кога дола далуш волуш лаьтташ ву хилар, борстаг хилар, иштта хӀуманаш иштта хета шена, Ша туьллуш долу. ХӀара бац цхьа, иштта цхьа хӀордан чуьра болуш санна ракушки тӀулг бу. ХӀара ракушник кхузахь, эрсийн ведан боьдане, кхуй гӀамар коьртана, аьтта ор дӀавахчи, и пласташ хьалайолуш меттиг ю ракушник. Эццахь цхьа бен вайн хӀокху лекхахь ян яц. Цигара тӀулг бу хӀара. Точно уже до ведана. Ма яра тӀеюьйла кхуш. Ракушник ю, эццахь ю вуй хӀара пласта ракушник. Кхо я, мел жо хьакъаьста. Вайна оцу хӀуманах хууш долу хӀуманаш уьш ду. ХӀара юха вай интернет чухула дӀасаяржайчи, Германера а, Норвегера а хьан телефонаш яц, и мичахь ду и чурт? Цо сохраниться муха дина? И дукха древний ма ю и петроглиф, иза до нашей эры в любом случае ю. Таллам биш вуй цхьа бохуш хоьтту цара. Шайна пурба хир дарий те цуьнан хьажа бохуш. Ну, цуьнах жоп дала тхо дай дац. Тхуна ца, хӀара Ӏалаш дара, хӀара лардар, хӀара меттиг. ХӀинца хӀара чёрный копатель деш долу зен. Ма дахьара бохуш, цаьрца дов латто оха, ну, тхан ницкъ бац. Тахана а вайна гуш ду-кх аьхкина, кегош дӀакхоьхьуш ю хӀуманаш, артефакташ дӀайолхуш. Иштта хьал ду-кх Киров колхозехь.